12. Pangsendong para Bareta. Berkelas Martires. Bareta alas 12. Sa headlines, Kamara Bareta. O yan mga headlines kan mga bareta tut sa kanambot kan rice coffee 14 in 1 plus 1. Mga local historians nagparumdum na ang pagsulonin na bandera bawal ang nagkukurahaw asin man nag-uurugma o nagingirisi. Bareta alas 12. Iconic Capitol mayod ang kamugtakan sabi ni Mayor Tambong Galonta. Bareta alas 12. Sarong empleyado kan Philippine Embassy sa Amerika ang biktima ng Asian hate crimes. Bareta alas 12. Amerika pinagwarningan ng China kontra sa COVID-19 asin ang pagpapara pangisog-isog sa kadagatan kana Asia lalo na duman sa may Taiwan. Bareta alas 12. May bago ng pamayo ang nasyon kan Israel. Bareta alas 12. American Idol winner David Archuleta nagtuga na nasaro siyang bakla. Bareta alas 12. Presidente Joe Biden kan Amerika nagregalo ni sarong bisikleta sa Prime Minister kan Britanya. Bareta alas 12. Yan ang mga headlines hatod sa kanambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Bareta alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bareta alas 12. Ngunyan sa detalyas ng mga bareta sa lado lokal, mga local historians sa Naga City nagpaluwas nin reaksyon sa pagsulo ni mga lumang bandera sa barangay Pipian, San Fernando, Camarines Sur. Base man subot yan sa sarong lay, asin man sa sarong pagrespeto sa mga lumang bandera na imbes na iarapon sa basura, ini dapat na sulon asin day pa magamit sa mga surubahan. Base man sa pinaluwas na reaksyon kan mga local historians sa pagining social media, sinabi ka mga historians na may mga problema sa pagsulo ni mga lumang bandera, alagad gibunda ini sa sulimni asin man bakong pagsulo na huna mo ginigibukan mga realista na pagsinusulo ang bandera kan kalaban na gobyerno. Kung kaya sa pagsulo daning nga bandera dapat tuninong o bagama nagkakarantang makabayan, asin man day subot nagkukuraw o nagingirit-ngirit. Tanganing igalang maski mga luma ng bandera na ini pinagsusulo para may tago na asin iyan panudaning pag-respeto. Bareta alas 12. Sa iba pang bareta sa lado lokal, mayong kamugtakan, yun ang assessment ni Mayor Tambong Galonta sa pagpapahiling ni Congressman El Rey Villaforte kan Ladawan o itsura kan iconic Capitol na sinasabing ini magiging magayon asing kangahanga sa entorong Pilipinas na magiging tourist attraction. Sigon kipili Mayor Tambong Galonta, nakakanusan siya sa disenyo kan iconic Capitol asin nangingirida siya na makanusun ang pagka-drawing o bagaman ang itsura.
asin makasayang subot ang pundo na gagamiton sa iconic Capitol imbes inangapudan siya Kelray na gamiton na lang ang kwarta sa pagtugdok ning bagong provincial hospital tang Camarines Sur subot mayo nin provincial hospital. Barata alas 12. Para lokal nasa linya si Danny Arios. Inalatalan sa Municipal Police Station Pamplona, Camarines Sur ang resulta sa laboratory examination sa bala ng mga ginamit sa pambabaligadan kay Barangay Kagawad Cordel Dacian Asiman Sekretaryo ni Alcalde Boy Franco na Sibong Nasol nga ni madeterminaran sa investigasyon kung sana hanggang man sa sinabitang krimen. Ana duang biktima magkasunod na pinagbabaligadan kana nagtalikod na bulan na pareho mga leader kan alkalde. Parehong kalibre 45 ang kinabit asin na dahil nag-aarayo sa senaryo kung paano nga pinagbabalidasian asiman sinasol kung magasubo ang resulta sa nakaparisa ng armas ang ginamit na makatabang ini sa investigasyon. Si Police Captain Antonio Ferra, Hepe de Policia kan MPS sa Pamplona, nagpaing na sa ini sa saydang anggulo sa investigasyon mantang duwang parehong mga dayupot na leader ni Alcalde Franco ana mga biktima kang krimen. Alagad hinagad ka ni Hepe de Policia na sa posibleng mga testigos na magbutuan na nga ning makatabang na matawan hustisya ang duwang mga biktima. Mientras tanto, sinabi pa kan Alcalde kang Pamplona na siya nang ipinapaubaya ang investigasyon sa police station. Iyan ang dugo na balita sa lado lokal. Iniman si Danny Audios. Barata alas 12. Oras ngunyan na 13 minutos makaagian alas 12 ni na pagkaudto. Ano oras na yan natudman sa karambot kan Cabral Bicolandia Supermart DMSQ sinamang kang orinal na Master Square. Sa iba pang bareta sa lado lokal, igwaning special registration ang kumilik sa siyudad ni Naga. Ini para man sa mga lalaki, sirman sa mga hubines ng mga lalaki. Wina po na men and boy na edad 18 na paitaas. Inigigibon man sa Enero 21 abutman 23 na bilang pagrumdum sa Father's Day. Sigon man kay Atty. Mike Hulya, ang kumilik matauning special na lamesa para man sa registrasyon ka mga kalalakian sirman mga sultirito sa FITSA 21 abutman 23. Alagad magpapadagos manggiraray ang pag-register ni mga bagong butante sa oral daw magpun na Lunes abutman Biyernes sa gabos na Comelec offices magpun alas 8 ning aga but alas 5 ning paghapon. Ang deadline is sa September 30 sin Mayo na ning extension. Ninulit at sibot-sibot na kayan ang Comelec. Yan man para sa May 9 na national and local election na liwat na inaapudan na magparistro na tanganing day magkaigwaning inapod na crowding umalikayan ang inapod na physical crowding asin man mamantinir ang physical distancing. Barata alas 12. Marita pang lokal nasa linya si Carlo Baldosa. Sa pinagsarong pwersa kan PNP asin AFP sa Camarines Sur, nadagop na magraray ang number 1 municipal most wanted person kan Tigawon na MPS. Alaw na imagine pagkaaga sa barangay Kawainan, Tinambak, Camarines Sur. Ang grupo ni Police Major Chester P. Pumar, ang Chief of Police kan nasabi ng Banwaan kaiba ang Tinambak Municipal Police Station. Asin ang Goa PNP, siringman ang 9th Infantry Division, ang pinag-aresto o pinagserbihan ng mandamiento de aresto. Ang personang si Ruben Beltran Idilioro alias Paco, 47 anyos, sarong parauma, may kasaruan. Asin residente ka nasabi ng lugar. Siya ang pinagsasabi niya, number 1 municipal most wanted person Katigawon, huli naman sa kasong 9 counts of rape upon a minor. Na pinagpalos man ni Honorable Judge Maria Aningela Acompañado Arroyo, ang presiding judge kan RTC Branch 30 sa San Jose, Camarines Sur, mayong piyansang pinag-argumentar ang korte para sa nasabi ng arestado. Dagdag na informasyon sa lado lokal. Para sa 97.5 OK FM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Barata alas 12. Sa iba pang bareta sa lado lokal, pinagkonfirmar man kan PNP Region 5 sa pagikan tagapagtaram ni si Malu Kalubatib. Nabistado na kang PNP ang mga paragadan sa duwang hubines duman sa
Masbate na iyo sinda kahit Absalon sirma na sayang pinsan na matapos maputukan ng landmine ini pinagbabadil. Sa autopsy report kan PNP na pagaraman ang tama kan mga hobines iyo sa abaga sinuman sa liog. Nainot mo nang pinaputukan ng landmine matapos na maputukan ng landmine maski nga ni ini irido na pinagbabadil pa. Nahuna mo baga mga kalaban samantalang aramanda na ito mga sibilyan. Bistado na subot kang PNP Bicol ang mga miyembros kan NPA kung kaya ni sasarangatanan ng asunto para man manimbag kan sa indang nakakangirat na ginibo. Mantang iningani pinagpapangako man kang NPA na sa indang isusuko ninuli man tainin ng gadaning sibilyan na dayman da pinagbubuot kan NPA. Balita alas 12. Bareta lokal na sa linya si Hil de la Cruz. Palibasa, dahil papigtutugutan kan mga lokal na gobyerno, kan mga kanya-kanyang banwaan digi sa probinsya ng Camarines Sur, ang legal na pabulang. Kaya sige, ang hirikap-hikap kan mga patupada sa mga manlain-lain na mga barangay na nagiging kausa para sinda ang sakyadahon kan mga autoridad sa nasambit na mga banwaan. Sa banwaan ng Sangay Camarines Sur, mga pag-agakangil daw sa barangay Patitinan Sangay Camarines Sur, sa Captain Antonino Flores de Vera, ang Vice Chief of Police sa Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Group Post Company, nagkondusyon ng anti-illegal gambling operation na nagresulta sa pagkaka-apprehend kan suspect na si Mark Christian Codilio E. Samson alias Marcos, 23 anyos, may agom, saka si Jonathan Florano E. Conmigo, 31 anyos, sa soltero anas mga residente kan sinambit na barangay. Ang dua ang nakuanan kan mga illegal na cockfighting o nagasasagibo kan illegal na cockfighting na pinag-aapod na tupada. Nakuha sa inda iyo ang duwang lalong layo ang nagalaban sa sinambitang patupada sa kaman ang kwartang nakakalaga ning 170 pesos na mga suspect at tapos autoridad. Dagdag na informasyon para sa 97.5 Down of FM, Inimas Cruz. Okay ka. Balita alas 12. Padagos sa Bangon Bareta alas 12, sa lado nasyonal nagtutubod ang International Air Transport Association o IATA na day tulos sila makakabangon niluman sa epekto kan sa indakan COVID-19 pandemic. Sigon sa grupo, may subot ning malalaom na pagkakigwan ng air traffic sa enterong kinaban ang pagdagsa ng mga pasero bago ang 2023. May magandang naidaraman subot ang COVID-19 pandemic ninhuliman sa pagpundukan mga paggibo ng mga eroplano kaya nakatipid ang mga airline companies lalo na sa gastos sa para day na sinda makapagsara. Nainot man na pinag-anunsyar kan Airbus na ririkasan ninda ang paggibo kan sa inang best-selling na A320 single-aisle aircraft mantang ang Boeing nakatalaan maggibo man ng sobra sa 43,000 na bagong eroplano sagud sa taon 2039. Balita alas 12. May Pablo Bareta sa lado lokal na sa linya man si Ernie Marfil. Nangapunan si Mayor Boy Franco kan Pamplona ngunyal daw na magpa-injeksyon na o magpatudo kontra COVID ang mga empleyado kan Pamplona na dahil pa natutudukan na indot na magasagi po kasi ng bitang aktibidad. Mantangon niya na aldaw subot bastante an dos na itutudok sa inda ikan pa sa RHU. Manunutaran ang banuan in Pamplona indot nang nagtudukan. Alagan si Boy Franco magsabay na singon yan nasa pangduan na siyang patudok o duang dose na kan kontra COVID ang sinambitang alkali kung kaya pinagbaot kanina isarabay na di pa pang natatadan mga frontliners asin man mga taga-munisipyo kabali na ibang senior citizen na piling abuton pa kan sinambit na bakuna nagigibuhong niya na pagkaaga manunutaran si Boy Franco sa ikadong pagkakataon mapatudok tanganing supot kalikay sa hilang si Boy Franco maresistensya na hulita nagkaroon sa 5 beses na team alam at perming positibo sa COVID-19 ulit silang marayan sa iyang piga nagiinuman ng dalawang beses na vitamina tanganing natuduman kan sinambitang hilang asin na lalo pa inot na siyang natudukan desti pagka nagtalikod daw kung kaya maresistensya na ang mga senior citizen na niya nakuna pakan nga para sa iba
iyan gagamitin niyo na daw para maubos na sinambit na maabot na pambakuna sa Pamplona. Yan ang report ako, Sir Murphy. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal na biktima ng pinagbabansagan Asian hate crime, ang sarong Philippine Consulate General Diplomat mantang ini yaon sa subway train ka New York City. Sinabi ni Consul General Elmer Cato na sarong babaeng consular officer ang pinagparalamuda ni mga mararaot na tataramon mantang ini yaon sa B-train. Di naman pinangaranan kay ni ang babaeng consul officer kung saan palaugo na ini sa sentrabaho kan mangyari ang insidente. Pagkatungtung pa lang kini sa train na hinaputulo sini kan sarong individual asin kung tagasain mantang ini pigpaparamuda. Pinagsumbong na ninda ang nasabi ng insidente sa New York City Police para matawanan ng atensyon. Yun na ini ang ika-14 insidente na kinakasangkutan kan sarong miyembro ng Filipino community duman sa New York sa Amerika. Balota alas 12. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils
Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pagadiban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Santon Plus Herbal Capsule. Carlon Retail, kalimbahan makatawa class. Sinubukan ko yung Capsule Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Capsule Plus. Ay, yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon, gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Balita alas 12. Ngunyan bareta sa lado international, naging mabunga ang pagtipon o pagmeeting ni US President Joe Biden asiman Queen Elizabeth II kay banan kana US President ang sayang misis na si First Lady Jill Biden. Matapos kaya ang pagdalo ni Biden sa G7 Summit sa Cornwall, England, tulos man nagdiretso ang magagum sa Windsor Castle. Inot nagilingan sila Biden sirman Queen Elizabeth kan inotnal daw kang G7 Summit kay banan ang pirang mga lideres kanasyon na miyembros kang Group of 7. Nagkagapaning royal welcome kan mga honor guard asin matapos nag-istoryahan sila Biden sirman Queen Elizabeth sa laog na kan palasyo. Nagdura ning sobra sa 40 minutos ang pagurulay kan duwang opisyal sa laog kan Kastilyo. Balita alas 12. Nagsumpa na bilang bagong Prime Minister kan Israel si Naftali Bennett matapos na maggana sa confidence vote laban sa pinagribayan kay si Benjamin Netanyahu. Naging dukutan ang butuan kung sain igwang 60 buto ang nakuha ni Bennett laban sa 59 lang na buto ni Netanyahu. Nangangahulugan kay ang pagtatapos sa 12 taon na pamamayo ni Netanyahu sa Israel na iyong pinakaluy sa kasaysayan kan nasyon. Naging leader si Bennett kang Yamina ang right-wing party na igwang 7 tukawan sa parlamento kan Israel ang Nesit. Nakapag-record man inining sa istorya ni Huliman ta siyang inot na Arab Party na nanirbiyan sa gobyerno asin ang sulamenting Prime Minister sa istorya ka nasyon na igwaning sa dito sa nang grupo. Balita alas 12. Pinatanidan kang China ang Group of 7 leaders na haluin lang nawara na ang grupo kan mga saralit na nasyon ang nagdidesisyon sa kakaluwasan kan kinaban sigon sa spokesman kan Chinese Embassy sa London na dapat mga saralit na grupo sana ang magdidesisyon sa futuro kan kinaban. Ang sinasabing salit, yung Group of 7 na iyan natunaw na asin iba na ang pinagsusunod ngunyan kundi ang grupo ning Darakul o Dakul na bilang nin mga presidente bakong 7 sana na iyon ang inapo na Group of 7. Yan ang simbagmang kan China matapos na tabugaw ni Joe Biden ang China ninulima sa human rights violation. Pati na ang pagiging hambugong kaniyo sa kadagatan kang Taiwan, pati na ang pagpung kang COVID-19 sa Wuhan, China. Balita alas 12. Baretang Hollywood nagduduang isip pakutanan American singer-actor na si David Archuleta bago inako sa publiko ang pagiging miyembro kay ni kang LGBTQ community. Ini bagaman na nakabutas na subot siya sa tunay na pagmati. Magiano ang pagmati niya na siya nakapagladlad ang 30 anyos na si David Archuleta nagtuga. Nasaro siyang bading, ninulit ta kan makikigo siya ng girlfriend dahil siya ginaganan mag-akbay o magadukdigdi tanginanap niya pala sarong soltero. Balita alas 12. Ultimo baretang Kantong Putikon dakulang pagtubod na dapat Presidente ng Pilipinas ang basin bakong gobernador ang dalagana ni Vice President Leni Robredo. Ang rason kayang daugon ni Vice President Leni Robredo ang kapwa babaeng si Sara Duterte. Sa analisis ka mga taga-Kantong Putikon, mas papaboran ka mga Pilipino ang pagiging demure asin mainhin ni Robredo kisaman sa garong lalaking purma ni Sara. Kaya ang dapat ng gibo ni Vice President Leni Robredo base man sa advice kang Kantong Putikon, iyon na
baliktaron ang gabos na gawi ni Sara. Kung si Sara subot ang gawi iyo matibay magbuntul o makipaglaban, at Presidente Leni Robredo matibay man siya mag-akbay nin mga pobreng tao. Kung sa Sara da maisog magtaram asin garong palaban, ang gibon man da ni Vice President Leni Robredo, siya man gibon kundi sa tubangan ka mga taga-media kunwari magilid asin mapangaji, may pugol sa ng Pirming Rosaryuhan, nahula mo sarong mamundoon na madre. Bareta alas 12. Yan mga pwestong bareta sa bangon na bareta alas 12 na kaibanan sa lado lokal, sinda Dani Aurios, Hila de la Cruz, Carlo Baldosa, sinman si Ernie Marfil. Antes ka na sa tuwing pagpaparam, ang masunod na programa iyo ang Rice Coffee 14-in-1+1, kaibanan si Jigs Daza. Inimana sa indong para barita, Berta de los Martires. Iyan ang mga katiripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin karawan sa Bareta alas 12. Bareta alas 12. Bareta alas 12.